Haini hai lam sobus mai member TV nai tonai ani khajani takok te bukuk sono ang tini hari buisuni salo kherphang nok o phai hai nai chopajak chini mochang kherphang nok durjo sing jomatia pitra moyal sorry tei khama moyal bai khobjak pitra kamiwo oro tini baba goirani hari buisu sal tini o hari buisu sal ono jotonul borok dal bidal hachal sapani phai oro kutholai tongo tak phom ni jorao yang digi nirok mangpli noi mankhana bangsai digi nirok mangpli noi mankhana borok jotto no kutholai boi chokbar sungmani no tini chok bok sanai hunai jotto kutholai tongo yang digi ang nirono mangpli phunai nirok naibi tongdi boni ya gulo ang haina hai phunai turuk turuk je baba goirani bisa tisawai torojak manai obono tini thong pareno tini ni salo hari buisuni salo thung pare baba gorini manai je baba ni logebot tuijanai tomani bono thung pare tini ni tiklaioi tui kathar pitrao sunai obotei sarsani bising nai nirok turuk turuk naibi tondi ang o mangphlirono thung pare phunugani belai ni sakra tongo phadi ani cameraman jig jig no koinai yang dige chung mangphli nawani bangai phadi chung turuk turuk hilainai yang boni ya goloba ang hain hai khoroksa khuni bai oro baba goirani thanio phainai horsini salsini tongnai omotrok bai ang kok salainai
আরো বেশি।
Hey, dia salah dia. Dia salah.
Alright, bisa kau pulang ke casa. Lo nya di sini ngomong ke. Godi. Hak langsung bro. Hak masa di. Kerap kan. Không, không, không,